Kipan ni in ah, nuam hang ei tuni, Good Friday Christian ten ah, thupi taka lipkhap taka i zat. Good Friday om kei leh thawhkikna om lo ding. Christian nuntakna zong Good Friday mah i nawk takteh thawhkikna om. Christian nuntakna zong Good Friday gentheihna, haksatna, lungkhamna i tuah takteh bek thawhkikna, Easter gualzawhna om. Tua tegel a kikhen thei lo. Good Friday om kei leh Easter Sunday om lo. Amen. Kalkala ni om kei leh thawhkikna om lo. Tua ahih manin hih tegel pen a tonkhawm den. I thu upna paipi hi cih tua ni zong, i kikhop ni ta tawh kituak thei bilbel in ah, nakpi takin nuam hang mate in. Kipat nading thungetna ken hong nei ning, thunget khawm ni aw. Topa Pasian, tuni leitung bup a om Christian ten ah Good Friday ci-in ah Topa Pasian, leitung mite a dinga nong sepsak, leitung mite a dingin khuapua khuanawl tu-in ah Kalani mual ah keimah in tuucing hoih ka hi hi ci napi in, tuucing hoihpa Kalani ah leitung mite mawhna puakhia dingin tuu bangin hong kigo a, ci kibawl lo-in ah mawhmaina om lo hi a cih manin Kalani tuuno ci hong kibuak ni tuni-in ah nong hehpihna lian hi cih phawkin ka om uh hi. Tua hehpihna sang kha ka hih manin Pasian aw, nang tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ko teng tukhawm khawlkhawmin tua a lamdang nasepnate khatvei phawk kikin thu ngenin tha kipia dingin ka om laitakun ko kia bek hong omsak kenla, nang nong ompih manin nong hopihna thak ka zak nading uh thupha hong pia in. Tua bek hi kei Topa, ko tawh hong ompih thei lo leitung kiu li-a om ka it ka ngaih uh, ka u ka nau ka sanggam ka thungetpih teng uh zong phawk ung. Tu laitak Kawlgam diak zong phawk ung Topa. Kalani ah ka Topa Jesu a laitah laitakin khua nak mial mahmah a, tua mah bangin tu laitak Kawlgam ah tanu tapa nei kum 35 nuaisiah nungak tangval neite a dingin ah khua mial mahmah taleh amau a dingin ah zing phadiak ahih manin a sawt loin thawhkikna vangliatna muh nadingin zong thu kong ngen uh hi. Hong hehpih in. Amen. A kipat ka a lai zong a tawp dong nong ompih ding Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. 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 I hun zomto suak ni in ah, tun, teci panna phone hoih laitak le mei hoih laitak le internet hoih laitak in ah Lashio pan Nu Man Tawng sam dih ni ei. Nu Man Tawng kiang panin ah teci panna hun khat a pia hi ni ei. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam taktak ing ei tuni in ah, hih banga leitung bup a ei thungen khawm teng Topan mel hong kimusak, i kamte i awte hong kizasak, hih banga thu kikupkhopna Topa hoihna pulak khawm thei dingin ah hun manpha hong pia i biak Topa Pasian minthanna le pahtawina ngah masa ta hen. Amen. Amen. Teci pan bel siam lo in maw, ahi hang ka gen nop in ah, a tom kim in ah, ka hih theih zah tawp in ah hong gen ning in ah, kei pen nidang pek a zong bel kimeihset sa hi mah in ah, ka pianna ka khua Haicin maw. In ah tua ciang ah 75 kum in ah Sia Pum Za Thang tungtawn in piangthak in ah, 77 kum in ah pasal nei in maw. Tua ciang ah tua ka pasal tawh 79 kum in ah tapa khat nei in ah, tua ciangin ah 95 kum ciangin ka lawmpan dam lo in hong nusia in ah, tua ka lawmpan hong nusiat laitakin ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Pasian hong ompih tam maw cih ciang dong nangawn in ah, ka lungkiat hun tampi tak om in ah, beidong a ka om laitakin ah, Topa in ah kei a dingin ah ka lamet ngam loh thuphate tuni tuhun ciangin ah hong musak in ah maw. Bang hang hiam cih leh, ken pen thu ka nget ciang nidang pekpek lai panin ah, Late 37 tang 5-na, Topa tung na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi cih tua bekbek bulphuh in ah, ka tate khualzin gamvak ding khat om leh zong, tua tawh kalsuansak in ah, kei hih theih bangmah om lo. Ahi zongin ah Topa in ah meigong tagahte hong nusia lo ahihnate a thakin ka muh manin ah, ka lungdamnate pulak lo thei lo in ah, mate, hih banga thungetpihna nong neihnate uh zong nakpi tak ka lungdam lua mahmah ahih manin ah, ka siam man hi lo in ah, mate, ka lungsim sunga gel loh phamawh ka sak mana hong genkhia hi ing. Tua ciang ka lawmpa nong nusiat laitakin ka tapa tua a gol pen kum 16 zong cing nai lo maw. Ahi hang ah inn le lo zong nei lo. Innsap kawikawi in ah, nek tawm ding zong hih banga ka kalsuan tak ciang un ah thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah Topan ka tapa pen kei thahatna le kei hih theihna bangmah om lo ahi zongin ah ka thungetnate 2018 kum in ah a phi ngahsak panin maw, tua ciang ah, ken bangci dia, ana zong bangmah ci ngam lo, ama lungsim pan ah Lai Siangtho sang kah nopna lungsim hong nei. Tua hong neih tak ciang ah, Lai Siangtho sang hong kah kum 4 sung maw. Tua khit ciang ah, tua kum 4 sung hong kah khit ciangin ah, Gideon tatana lamah kipia ding ci-in ah, ahi laitakin ah Covid tawh hong buai tak ciang koimah kipai khit thei lo in ah, tua kawmkal ah Topan ah lampi hoih mahmah hong gelsak in ah, tua Mandalay tai, Madaya myo ne, a khuamin bel khuano khat hi in, Kawl khuano maw. Tua sungah gammial phu a om Sia Thang Lian Khai in ah a lawm ding hong zotsak in ah, aw, hong zotsak tak ciang ah cikmah zong kithei kha ngei lo, mate, Pasian in mihingte pen en i theih loh hang Topan ah i ma ding, i paizia ding hong theihnate tua ka gen nopna hi in, tua tak a kum 2 hong sep tak ciang ah, amah zong 2022 kum December kha in ah, a khe pen deih takin na in, mate, a khe pek zang na cih takin na sa in ah, a khitui luang liang pasal to tak, mate, tua bang om tak ciang ah, ken la ka cih nang thei lo, hih pan pai ding ci leh la lampite nawngkai maw, lamsap ding takpi zong kinei lo ahih ciang, ci-in ah kei zong thungetna bekbek tawh pang ka pan tak ciangin ah, tua January kha beikual lam ciang hong nop tuam. Tua bang teng tawh hong om toto ciangin ah tu kum 2003 December kha 27 ciangin ah hong na kik in ah, a lang khat bek zong hi lo, a lang nih hong na. Hong nat tak ciang ah cihna ding thei lo maw. Bangbang hi leh ci-in ah Madaya seikhan ah pai kul ding hi, hih banah mom leh piang kei ci-in ah, amau a pen, a lampi uh pen, Motorcycle tuang dih le numei khat le pasal khat bek kituang thei, pasal nih kituang thei lo inah, tua le pasal nih tuang thei lo ahih ciangah ama dingah a paina ding dong kei maw, bing kei. Tua ciangah cihna di thei lo inah a siapa inah khatvei ciangah hi mahmah kei ci sai tuaite kawm inah tua tawh pai inah, bang a le, mat, na kholo. Ultrasound khawng kizaihsak e maw. A kizaihsak cianga a khe pen gout natna lam hi cinah tua dana hong na ngawhsak. Aw bangbang hileh Topan dam lah, dam, Topa adin a haksa om kei, Topa nong damsak ding hi cinah. Kei zong ka lungsim a bel ka lungneu lo mahmah ta e. Pasian nasem dinga kipia a, a khe dam kei leh bangci kalsuan ding maw Topa. Ka tapa nangman na deih a nong sapsak hian, nangman nong zatsak kei leh ko hatna le ko theihna tawh bangmah picing thei lo deh cianah Topa nangman nong zatsak in a khe damna hong pia in cinah thu ngen tawh ciang ka kei bek i thungetna zong a yah lo inah, ei teng i bangci dia siapa kiangah kei zong hidan hidan hi sia Kai aw, ka tapa khena inah thungetna hong panpih ciat vua ka cih leh hong panpih takpi uh cinah nong panpihnate uh ka nak lungdam dan kigen thei lo maw. Bang hang hiam cileh tu kha March kha ni 4 ni a hi lam hong kahto. Tua ang pai ma a, a nungkal sunga sikhan a pai pen. Hi Lasu hong tun cianga pen mawtaw tung pan hong tuahkhiak cia bai ve maw. Bai lai. Ni khat ni nih zong na sa pial lai. Ahi hanga tuna i thungetnate Topan bangzah taka hong dawng hiam cih pen zan ni mahmah a zong ka nu ta ua kici lai. Nu a bangbang hileh hih pen bel thungetna tawh a dam mah hing. Ka zatui nekna zong bel pa veve sam. Ahi hang zatui nek zong Topan thupha hong pia kei leh kidam lo ding mah tawh. Cinah lungdam lua mahmah inah tuni zong amah leitungah a pian zawh kum 45 a cin ni tuni a birthday le Topa Jesu, bangci dia tuni Good Friday hi lailai mah tawh. Tua teng tawh kigawm a Topa hoihnate ka muhna hih ka lawmte kiangah gen kei leng ken koi a gen ding ka hiam cih pen ka lungsimah hong phul vanvan ahih cianga tua pen kong gen hinah tu laitakinah ko innkuan pen bel ka tate amah bek le ka tanu amau gel bek cial lai maw, ka tapa lai pen nungkum inah hong nusia inah tua ka tapa i a ta khat le ka tanu i a tapa khat tawh ko teng inah hih bang inah om inah Topa hong kepna le Topa hong hehpihna ngiat tawh a nungta a hih banga i omnate bangzah takin taitul taithen a kigamla zong inah hih banga kei leltak hih bang mi Pasian mizat mi pipite tawh thu ngen khawm thei a ka nuntakna Topa na hawisak cih ka ngaihsut ciang ka nak lungdam luat mana, gensiam lopi mah le, bangci dia kuama zak siam dinga zong ka pau theih lo hang maw tawh ka lungdam luat mana hih teng hong pulak hi ngei. Topa ama kiangah, bangci dia i thu mi taunate tu bek hi lo in a ban a ban inah micinate damna hong piaksak hen la, bangci dia, a zawngkhalte tha hong guan hen la i thungetna a zomto semsem zo ding inah mimal khat kimciat tungah Topan cidamna thahatna hong guan ta hen. Lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam hang ei, Topa na damna hong pia taktak mah tawh guai. Teng dawng ei, nu Man, nakpi takin nuam hang ei. Topa hoih ei, Topa hoih ei. Tuni kum 45 a cin ni hi lian lai maw. Topa na cidamna, damna tawh, nusawt khansauna le ama minthan nading inah, innkuan bup inah hong zang hen la. Tuate ci panna a za, ei tengin thai ngah mah bang inah online a na za tengin zong, Pasian kiang pan thungetna teng dawng Pasian hi cih khamuanna thang ngah nading hi hen o. Nakpi tak lungdam ei. Ina, teci panna i zop ma deuh ina, Sia Kaipi na zaksak ding om leh, zaksak nang nei pak hen la, tua khit teh Nu Dim na na kiging hen maw. Guai, kei a bel lungdam kohna Topa tungah lungdam hang cih a masa pen hi den kei ka thugen ding. In a nite sim toto a hi ciang a i kalsuan toto takte ka et phatphat te, aw, a kei in a hih zo a sem zo cih zong hi tuan lo a, papite pau le a tutmun sum bek mah hi petmah napi in a leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah Topa adinga a lungsim kipia ngiat le Topa adinga hangsan taka a kipia khia ngiat no teng tawh kipawlkhawm thei hi zaw hang cih tua a masa in ah, Topa min ka phat mah bangin, citak le kuhkal taka mangpang khempeuh tungah kei mimal i lungdamna bek tham lo in ah Topan ama min adingin ei ai tuam om het lo a, ama min adingin thungetnate khempeuh Topan ah na bangkua sung uh zep cih takin hong zepsak ngiat hen cih tua hong pulak nuam ing ei. Amen, amen, amen. Tua ciang thu nihna ah tua nipi sung ka lungsim sung hong om in nidanga pen, kha khat khat vei ta, kha thak nih ta thu ngetna kong khak hi in ah, tua pen tun zan hal deuh teng ka ngaihsut ciangah ka lungsim hong kikhek e, ngaihsutna dang khat hong om in, a bang hanga ka lawmte tengin nisima nai khat ta peuhmah thu ngen a mapang a, ken bang hang kha khat khat vei bek ngetsak lawmlawm ka hiam cin, tun ken ka thungetna khan dingin, nipi khuavak ni ta maw, nipi khuavak ni ta thungetna hong khak puatpuat zel ding hi ing ei. Tua online pan kong khak ngei mahmah maw, no mimal a ding. A mimal in ah a min le a khua teng bel kilo zo kei in cin, a hiang a huampi na maw. Mapai daupai na ding. Tua ciangin ah a hun dan pen en i hun khempeuh pen Kawlgam nai tawh i ciapteh sena in bang hiam cih leh i hun i omna mun a tuam tek ahih manin US te i hun a tuam, kei omna a tuam. Tua ciangin ah mun dangdangte hi a, U Za Lun te omna a hun tuam. A hiang i vek a Kawlgam pan mah ahih manin Kawlgam nai tawh ciamteh leng ah thei kim pen ding hi teh cia Kawlgam nai tawh i ciapteh ahih manin zingsang nai 6 lak hong hanciam ning in ah nipi khuavak ni ta in ah maw. Tua in tua pen koi cih ding ka hiam cih ka ngaihsutsut leh nipi khuavak ni zingsang nai 6 lap in ah, huai khat nadingin ah ken zan kim ta leh ken thungetna nei in tua hun laitakin US a bang ni zong tum nai lo mai thei. Khua mial le mial ding, khua mial le hi zong hi in cin. A hiangin ah amau a dingin ah Monday ni a, Monday ni a ding thunget, Kawlgam lam a Monday ni a thungetna pen amau a dingin ah nitak Sunday ni a ang a huai khat ang za a, amau kiang a tung ding suak in cin bangbang hi leh i thungetna peuhpeuh val lo ahih manin ah tua nipi ni thawhkik ni la hi si maw, tua zan in ah ken thawhkik ni, thawhkik ni pen nipi ni ci leng maw, nipi khuavak ni zingsang a Kawlgam zingsang nai 6 lap dingin ah, hong kipan thak ning in ah minute 5 pan le minute 10 kikal mah tawh tua thungetna hong nei ning cih khat ka ngaihsutna, kei le kei ka kizawhna khat maw, tua ka lungsim sungah om in ah lawmte teng amau thungen a om den kei pen ken nipi khat khat vei bek ka ngaih, kha khat khat vei tawmsa kaih ciang nipi khat khat vei Topa na deihna hi teh ci-in ah tua thungetna hong pulak hi ing ei. In tu ciangin ah, Kawlgam phone hoih lohna hang maw bang maw thei khangin nisim phial in ah i thungetpih teng zong a kiamkiam pawlkhat om in ah, a mi nidangin no dong, ban hopih ding kei hiam ka ci-in ah, tua va gen in hi leng zong, ngaihsutna zaw tuampi om thei ding ahih takteh cihna tawh, thungetna ap zaw ing, tua dan vive ka hi na maw. In no zong thungetna hong pulakpih un la, i kim i kiang a teng thungetna i zot toto ding leh tua ciang i Facebook bang zong ka hoi khat in tua teng pan a, kei bang, kei personal Facebook bang a zong ka hoi khat takteh, friend request kong om takteh sang in ah leitung bup Zomi tatsat lo thungetna nong kihel dia hi den kei ve kei a pen maw. In tua tong kihel ciang a i group sung a tua kitangsam teng hi to pen Pasian in tun tu kum thak a kipan mi 25 khong hong puak khin ta maw. Tuate zong Pasian thupha hi ci, tua gen nuam ngei. In tua ciang i Zoom pen a kilei zo lo hi in Sia Go Van a kizang hi thapai ei. In Sia Go Van tua zong lungdam mahmah hang ei. In, ei a ding, i thungetna ding, Pasian a ding in a zum tawh tangthang kuan den kei hin maw. Topa in a thakin a thupha hong piaksak le na sepsil bawlnate hong gualzawhna hong piaksak hi. Tua ciangin a, tung va zong lungdam. Tua ciang tua nung Sani ni pen maw, ka suah ni hin, tua ni zong biakpiakna nuamtak na nei thei ung. Tua ciangin a ka suah ni a kuamah ciakin thupha hong pai ziahziah na hih manin a lungdam mahmah ing. In hong no suaksak kei tuam uh cin. Hangah tuam kei hang ahi lopi hi tengah, tu neisapi nangawnte a mel uh a hoih lai kei zah bel kei bang zo kei na sam veng in a. Ahi hangin a, i lungsim khat hong no suaksak pong e maw. Tu bel nei nai lo. Tu neisate mai a tua bai gente bel hong zumhuai puatpuat in maw. Ahi hangin a, Topa in hong ompih ngiat hen o, Topa in hong tonpih hen o. I batna tantan ah pawl zawn ni. Tua zong i nasepna lianpi khat ahih manin maw. In, na vekpi tung uh a lungdam ei, Topa in na mimal tungah a lamdang takin a, na bangkua vaite khempeuh hong puakpih, hong vanpih hen la, a lamdangin a, ama thupha lianpi maw, tua thawhkik ni i dawn ding tawh kisai in a, Topa in a, a gualzawhna lianpi a thakin a mimal ciat, mimal kim tungah hong pia hen, hong guan ngiat ta hen, cih tua lungdam ko kawmin a tua gen ning ei, lungdam ei guai. Amen. Mai maw. Tuni eite hanthawn lang pia ding Sia Kim Mang mah sam masa ni, Kawlgam vai. Dena zong meimit pak cin a tawmvei tua Sia Kim Mang hanthotna sam ni in a, tua khit takte hi Indianapolis pan Nu Dim a sam hi ni in, Sia Kim Mang ama hun deih tantan, ama deih tantan, ama gen nop tantan in Sia Kim Mang a sam pah hi ni ei leh, Sia Kim Mang nang hun hong la uh. Amen. Lungdam mahmah ei. Tuni in a, tena siapa in a, Sia Kaipi in a, i naungek thu zong hong gen in cin na maw. Topa thupha tawh ko zong nomau hong thungetsakna le neihsa mahmah tawh thu bek ngen hi lo in a, ipta sung sawk in a nong piaknate uh, tuate hangin a, ko zong zato lumcip kei in a, kal thum mahmah lumcip in a, naungek pen tho, vai a gawng giugiu in a, tua teng sung in a, nomau huhsa tawh tu in a, amah tawh zato zong na tuak thei in a, hih tengah zong kitawi thei ta maw. A kitawi thei in a, a sen nihna na na zo zo ngei, na na zo thei ung in a, a sen thumna, tu dong ciang mah a pang pan in a, dai leng lai hi, ek kha lai hi in a, a sen thumna in sam in a, tua sen thumna pen hong bawl thei uh leh, a tua pan ek paisak ding in a, hih a pang pan a, a ek thakna pen hong huksak ding cih, tua sen khat nei lai ung in a, bangbang hi leh, sen nih Topa in a hong gualzawh in note thungetsakna le nomau huhsa tawh, hih bangin a, hih ci dan ciangin a, na na tung ung cih nak lungdam mahmah ung. Leitung bup hong ngetsak kuamah ciat tungah lungdam ko ung. In kong cial lai nop uh ahi bel hong cimtak het kei un la, a thum veina tu kha, kha khat le lang ciangin a, May kha ciang maw, April kha dih tan a, May kha ciangin a, a bawl lai ding hi ung cih zong hong theisak ung ei. Ina bangbang leh ka lung uh dam ei cih, lungdam mahmah ung cih tua hong pulak masa ing ei leh. In bangbang leh tuni hun a pai ta hi ina, ka lungdam mahmah ina, Sia Kaipi nong gen teh kei zong, hih Good Friday ding bang kei bang calendar, tua dan lian va en kha het lo ina, hih naupang tawh buai zaw ina, in va tel kha lo. Kei teh na na mang biatbuat ina, teci panna, mission sepna tawh kisai teci panna hong hi zaw ding hi ei ci kei ina maw. Ina bangbang hi leh tuni Good Friday ni hi ina, kei sang ina, siapa te ina, Sia Lim Ci ci mai ni, Sia Lim Ci zaw deuh te ina, tuate mah ina hong gen leh Good Friday hi, tua Jesu sihna hang mah a, bang ia, ei gupna zong a ngah thei i teh ci, amah a thuk zaw ina hong gen thei deuh i teh ci, ka ut mah a mai ven ahi zong ina, hun hong pia teitei na hih mana ka lungdam hi. Ahi zong ina Good Friday tawh kisai zong hi pian sam in cin a tamzaw in ah tecit pang sermon, mission tawh kisai tecit pang sermon hong hi zaw kha ning ei cih tua gen nuam ing ei. Bangbang hileh tuni in ah Jesu sih ni ngei mah in ah bang hiam cih leh Johan sung mahmah zong na na gen in Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun hong piasuk cih Johan a lian 3 a neu 16 tua mahmah zong bulphuh hang. I theihsa tek ahih man mah bangin ah sim nawn dah ni in ah hong pia a tapa neihsun leitung mite hong it lua ahih manin hong pia in tuni mahmah in ah hong si hi. Tua pen tu zingsang in ah tu sun in ah na na lungngaingai kai ve, kei zong na na lungngaingai in bang hangin hong sisuk a bang deihna teng hiam cih i et teh nak tam lua mahmah in ah sia tampipi tampipi takte in zong a tuamtuam in hong gen kha ding. Ahi zongin ah ken ka muhna, i muhna a kibang diam thei kha. Ken ka muhna Topa Jesu nangawn hong sisuk liang cih pen eite mawhna hong puakhia ding, hong honkhia ding, hih leitung khuavak hong puaksuk ding, hih leitung in ah amah a thei lo, Pasian a thei lo hong puaksuk a hong si liang cih ahih teh Topa Jesu pen mission masa penpen in ken a na tuat hi ngei, tuni in ka lungngaihna maw. Bang hiam cih leh kei tuni mission hong focus nuam ka hih teh kaka u cia a ci zong om sam nu cin ahi zongin ah mission i cih pen bangbang hileh Topa Jesu limla sa mahmah diakdiak kai ve tuni na na ngaihsunsun in ah tua hi in ah amang sihna a hang cih i kan teh hang dang mahmah om het lo a Luka a lian 19 a neu 10 mahmah i et ciangin a hangin mihing tapa a mangthang khate zong ding le honkhia dinga hong pai ahi hi a ci hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah a mangthang khate honkhia ding a hong pai hi ngiat ahih manin tuni in ah mission masa penpen cin tuat ing. Ahi zongin ah Lai Siangtho siamten a genna a bel mission masa penpen bel vantung pan ahih ma-in vantung pan ahih khit ciang i ci diam ah mission masa penpen bel hell khuk sung pan ci ven maw pawlkhat ten. Bang hiam cih leh sumhaupa pen hell khuk sung hong tun takteh behang sawl kia in maw amau zumpi pan a behang a sanggam ngate tungah gupkhiatna thu a gen dingin ah hong sawl. I theihsa tek hi, tuate sim nawn dah ni in ah bangbang hileh hell sung pan nangawn in ah sumhaupa nangawn in kha mangthang hong vei kia i mawk ahi ve. Vei kia in ah Lazarus pen hong si lot sawm maw. Bangbang hileh mission khah ding ci in ah a upate tawh zong meeting cih bang om tuan lo, ama lungsim sungah thuak zo nawn lo, salua salua hi mawk ahi cia. Hih tak hong tun ding uh deih lo. Tua hi mawk hi. Tua hi mah a thuak ngiatte na hell khuk sung nangawn a tung ngiatte nangawn in ah hell khuk a tun ding nangawn vei ngiat cih pen ei zong tuni in ah i etteh thei ding thu mi timtemte zong a bawk a gial a pastor a doctor a tam mahmahte in ah bangbang hileh Jesu sihna pen hong mawk si hi kei ei. Tuni a Jesu sihna Good Friday pen a Good Friday suaksuak ding hi zaw ei. Tuni 29 ni bek hi lo a i lungsim sungah thaksuak den a aw gupkhiatna thu i tangko ding cih tua ka lungsimah hong suak pha deuhdeuh penpen lai in ah cihte ka sep mana a gen hi kei in ah kei lungsim bang hiam cih leh kei i tuiphumna sungah bang hiam cih leh i tuiphumna la sungah lungdamhuai hi nang kong teel ni, i tui kiphum ni in ah lungdamhuai hi nang kong teel ni, mi tung gen lo om thei ding maw ci. Tua ahih man ei lungdam ci in ah tui kiphum in ah kawt piappiap a kawt ciang mah hi in ah i sungah nungta lo ahi tam maw? Mi tung gen lo om thei ding maw ci ciang ama la phuakpa genna bel hih a kiphumpa bel mi tungah gen lo in om thei ken teh hong ci ahi ve. Ahi zong ei bel kawt lel in ah tua zah a i veina om zo lo hi ci. Tua hi ciang ken tapidaw taktak no bel mi tampi takten bangci ngaihsun diam thei keng. A masa in ah lungdamna thu a sang taktak a honpa le gumpa a sangte, tui kiphum taktakte in nambat khatna maphit mani, Kawlte pau le maphit mani maw, a lo thei lo in ah kha mangthang vei masa penpen ding. Tua hi inah khamangthang i vei zawh nai kei leh pen i tui kiphumna zong man nai lo ding hi cih tuni inah a thak inah hanthawn nuam ing. Bang hiam cih leh Jesu hong sihna pen a mawkmawk hang sia leitung mite mawhna puakhia ding inah amah hell gam i tun loh nading inah vantung gam i tun theih nading inah hong puaksuk ahih mah bangin eite zong hih bang inah thu um lo mi tampi takte a omna pai inah mi namkim pau namkimte kiang i labu sungah gen hi. Mi namkim pau namkimte kiang va gen i ci ahih manin mi namkimte kiang ei pau sung bekbek, ei Zomi sung bek cih khong pen toi lua. Ei Kawl suk, ei khua bek, ei Tedim gam bek, ei Kawlpi ciangciang bek cih hi lo a, lutol lukolhte kiang mahmah zong, Kawl lak mahmah zong, Buddha bata liak lak ngiat ah zong i va pai ding pen kisam hi. Muslim gam nangawn zong i pai ding kisam hi. Pawlpi lian mahmah leitungah li a omte lakah thum, ei khat a kihel i teh thum cian a, tua thumte lakah i va pai ngiat ding cih pen kei tu laitakin ah ka lungsim hong sukha mahmah san hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong sihsukna pen a man nei taktakin i san nop leh khamangthang i vei a i pai ding. Tua la buak phuak pan gen a, tuate ei pai zawh kei leh zong thungetsakna man mah hi. Thu zong ngetsak ding hi mah hi. Thungetsak i cih zong thu pai zo ding pipi khawng, sem zo ding pipi khawng, ama dinmun sem pipi khawng thungetna zong thadahna hi leuleu hi. Bangbang hileh thungente zong a nung panin ah a ngetsak kul hi. Thungen ngen i cih khawng zong a nung pan ma thu a kingetsak a om sot kei leh ngen zo nawn tuan lo. Tua ahih manin ah thungetna i cih zong thu hong ngetsak sawn kul hi. Thu a nget zawh nadingun cih kei mai a om kik hi. Tua ahih manin ah thungetna i cih sangin zong eimah kuan ngiat a i va pai ding zong kisam mahmah sa ing. Tua khit ciangin ah ei i pai zawh kei leh zong na phuak van ah na sum tawh huh in manlang thei nading lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thu va gen meng in ci. Gen leng hoih lel lo ding hiam ci lo in ah Jesu hong tatna thu va gen meng in ci. Manlang taka tai kawm zawn a hun banga tai kawm a gen hun i tai. Bang hiam cih leh hun nunung lua. Dena Jesu hong sih ciangin ah Sia Mung in hong gen mah bangin ah leitung khua hong mial mah bangin tu laitakin ko Kawlgam sung khuamial takpi mah hi dena a thunget mah bangin pasal ahih leh 35 nuaisiah, numei ahih leh cih bang dan maw, na gen lo leng hoih kei in ah. Tua bangin ah kilungkham mahmah hi. Kawlgam sung pen kisim lungkham in ah zong kisim thunget hi. Kilangin zong kingen ngam lo hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Jesu hong sih ahih hangin tuni lian khua mial hi. Kawlgam Chin i et ciangin ah mial takpi mah a, tua ahih manin bangbang hileh i Kawlte in ah Pasian hong thei hen la hileh a diakdiakin maw, a dangdang gamdangte bel zong va vei zo kha ngei. I Kawlgam sung zezen ah lukolhte om a, maw taw, Pasian a thei nai lo tam mahmah a, tuate khenga gamdang ah pai a Pasian na i sep sangin ah i gam ah i gei ah Pasian thu a thei nai lo minam kim pau nam kim om hi lo hiam cih tu-in ah ken khamangthang veina tawh kisai Good Friday tungtawnin ah ka khiat zia maw, ka khiat zia tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah gen hi. Rom a lian 10 a neu 14 panin ah i sim tak ciangin ah bang gen mawk hiam cih leh, ahi zongin a up loh pa uh tungah kua in thu gen thei ding ahi hiam? Ama thu za ngei kei leh kua in a thu um ding ahi hiam? Ama thu kigen leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen dingin kisawl kei leh kua in thu gen thei ding ahi hiam? Ci hi. A diakin ah a gen om i om kei a, a sawl i om kei a, a pai i om kei leh piang lo hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin Late 126 sungah zong a neu 5 panin ah 6 ah, kap kawmin kuankhian a tuh ding khaici a pua mi in lungdamna tawh buhlomte pua in inn ah hong ciah ding hi cih i zakzak sa hi, i neu tung pan i zaksa hi in ah, bangbang hileh lungdamna thu i gen kul hi. Bang hiam cih leh Jesu nangawn in ah singlamteh tungah tuni-in ah nam tampi tak om ding hi ven. Jesu hong sihna bang dan na ngaihsun uh hiam? Singlamteh tung nangawn ah ka mi, Pa aw, amaute mawhna na maisak in, amaute in bang hih cih thei lo uh hi. Pasian hong thei lo uh hi. Tua ahih manin amaute mawhna na maisak in ci-in ah thungetna tawh khamangthang veina awng ngiat tawh singlamteh tung pan hong paupau lai in ah, tua khit tak ciang a gei-a nihte in a ko takte zong ei le i mawhna tanga a si ding hiang, ei ding mah, amah hi a mawhna nei sit vet lo in ah hong sihna hong thuak hi ci-in ah a gen mah bangin amah nangawnin mawhna nei lo in ah sihna hong thuakna pen mission hi cih ken tuni-in ah mission vive in ah ken hong kai ing. Bang hiam cih leh tua bek mah hi. Mangpau in zong Great Commission ci-in ah, Kawlpau in zong Maha Sikhai Ciat ci-in ah, tua panin ah Kawlpau in zong Maha Sikhai Ciat ci-in ah, tua khit tak ciangin zong bangbang hi leh ei lai in zong mah tawh pai loh theih loh ci. Tua ahih manin ah Samuel sungah zong i et tak ciangin ah hiah om ing kei, hong sawl in ci. Tampi tak tua khiang. Tua khit tak ciangin ah Timote sung nangawn ah zong mi khempeuh in hotkhiatna ngah nadingin Pasian deih ahi hi cih gen hi. Tua khit ciangin ah Mate a lian 16 a neu 27 sungah zong leitung bup sangin khamangthang manpha zaw hi cih mah tawh. Tua khit ciang Paunak 11:30. Tua tengah zong i Zolai Siangtho ah bel siang gen kei in ah, bangci gen hiam cih leh i Zolai Siangtho ah bel, thudik mite pen bangci dia, khansau in ah migilo mite khansi hi ci. Ahi zongin ah Kawl Lai Siangtho sungah khamangthang a mante mipil ci hi. Tua ahih manin ah ken man ing a ci kei hi het kei ing in ah bangbang hi leh khamangthang beng ding tu-in ah Topa Jesu nangawn khamangthang beng a vantung pan tokhom nusia hong pai a hong sisuk in ah tua a sih mah kikal i et tak ciangin ah mission hi mawk hi lo hiam cih tu-in ah Korin masa a lian 9 a neu 16 ah zong thu a hilh lote dahhuai mahmah hi, Paul in ci thong ahi ve. Lungdamna thu a gen lote dahhuai mahmah ci. Amah in ah bangzah takin ah gen hiam cih leh Roma a lian 1 a neu 16 sungah ka zum ngei kei ding hi, lungdamna thu ka zum kei ding hi ci. Ezekiel a lian 2 a neu 6, 7 te ah za nuam ta leuh, za nuam kei ta leuh ka gen ding hi, gen loh phamawh hi. Hih Jesu sihna thu, Good Friday thu gen loh phamawh hi cih mah tawh. Tua gen nuam hang ei. Tua khit tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh Timote nihna a lian 4 a neu 2na sungah zong hun om ta leh, hun om ta kei leh lungdamna thu gen loin kam thei kei ding hi ci-in ah mite tua bangin ah a ki bang hi a, a pianthak ciangin ah tua bangin ah hong om a, eite om thei lai lo i hihte bang dan hi ding hiam cih tu-in ah i kisit phat mahmah ding cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah kei bang ka hih leh tuni tui kiphumna ka ngaihsut tak ciangin ah tua i gen mah bangin ah tui phum ciangin ah lungdam huai hi, nang kong teel ni ci-in ah Jesu i teel ni a kipan hun, honpa le gumpa i san ni a kipan pen khamangthang i vei loh phamawh hi. A theisate tungah veina hi lo zaw a, a thei ngei nai lote kiangah i va pai, dawi bia mite kiangah i va pai. Paul uh khawng en leu cin dawi bia mite, lawki mite lakah a paina tamzaw, tamzaw in ah thu-um mi lakah a paina tam khol lo maw, khulseih khawng tam khol lo zaw in ah ama pen dawi bia mite khuamial gam a pai ngiat. Tua ahih manin amah in ah ngia bangin hong kikhah na hi uh in mah ci tangtang in mah tawh. Tua ahih mah pen ngia tawh zong na genteh in ah, tua ahih manin ah tua bang man kei bang, bang hiam cih leh 2011 kum a Jesu gumpa le honpa ka san khit teh kei pen 2016 kum in ah India pan sang man in ah hong ciah suk in, tua sungah kulia, ka lawmten kulia zuai kei in ah, tua sungah kei zong kulia ut kei in ah, tu mah man zong sem lai in, kulia zong om lai in, Zamung a cih Phaizate tu dong mah om lai in ah, tuate pawl contact kei in, Salom te cihte maw om lai in cin tu laitak. Tuate khawng contact kei, amau zah hi ding zah dong mah in ah hong vanpi in ah, kei Zuzana Sia Tuangte kiangah tua tengah na na pai in ah, amah zong sangman khat ahih teh hong bawlsak in ah, tua pai theih ding senin zong tung in ah, ahi zong bangmah ka theih loh hangin ah pai thei photphot ding cih ngak in ah, tua sungin ah Topan bang hopih hiam cih leh amau hih Sia Ci Jonathan Sangmang Za San i thu hong gen in ah, hong genna a thupatih tungtawnin ama i nasepna tungtawn hong gen teh, India tuipi kantana, India te na san lohte India tuipi kantana Kawlgam a dinga Pasian thu puak, lungdamna khuavak hong puak cih khat pen mi a dingin leltak a hiang ken tua ni-in ah a thakin sa. Kei na sangin ah kei om thei lo. India tuipi kantanin ah Kawlgam in Pasian a theih theih nadinga hong pai hi zen maw ci. Tua i Topa Jesu bah banga i theihsa mah bangin ah Kawlgam tangthu om in ah tam gen kei ning. Akgawh ding bangin ah, a kigo ding bangin ah amah pen a khe kikhencip hi. I Topa Jesu mah bang hi. Kikhencip in ah, a si dingin ah tuipi ah a kikoih hi. Ci dingin ah, i theih ciang maw. Tua zah dongah a nuntakna hong piakhia cih kei ka lungsim ah hong kiphawng in. Tua ni-in Good Friday hi, Jonathan Good Friday hi, tua ni-in maw. Tua ni ahih manin ah kei tua ni-in ah, aw, bangbang hileh ka sang, ka va kah hangin, doctor tuak tul ka ngah hangin ah, khamangthang ka mat kei leh bangmah hi lo hi cih ka lungsim khat ah hong kilo veva in ah, ken tua ni-in ah na na cancel pah ing. Cancel in ah, taktak mawng cin taktak hi cin ah kei cancel in ah, Kawlte lakah na sem nuam lua in ah, tu mahmah in zong na kio le na dong un la, David Khamte kiangah OCC ah na na pai phei in ah, ama kiang kei hong khah o ka cih leh, tua bang bawm thei lo, ko ka pawlpi sung uah bangmah nei nai lo hong ci in ah, zong ahi mah hi. Tua ahih manin ah, ahi zongin ah Kapno tawh, Cingsante tawh lasa dingin ah Australia kisam in ah va pai nungin, tua ciangin ah kong ciah ciangin ah love gift ka ngah leh khah a masa lian ing ei cin ah, ken tua zong ngak zo lo in ah kei pen, i theih pak mah bangin Zangkong Payon tawngah Sia Zen Khup kiangah, tua tengah piada, khongsi phiat in ah, tua khit tak ciang, tua ciang tawh zong a tendo sungah, pawlpi sungah ka om zong kei ka lungkim zo nai lo. Kawlte ngiat kiang ngiat, miatzi miatkhuat tawh Kawlte ngiat kiang ngiat pawlpi om nai vet lohna mun cih maw, tua ut ka hih manin ah, tua munah Topa in hong sawl in ah, Topa sapna ngah in ah, tua khit ciangin ah ZBCM ah interview na lut, gen nawn kei ni in ah. Tua khit tak ciangin ah amau tentan hong kahsak in ah, i ciah kuih khawng kine in ah, nuam kisa mahmah. Ahi zongin lungsim sung khat ah pen mission kuan ding cih pen kidah mahmah hi. Tua ahih manin ah Kawlpau kei bang peuhmah pen Kawlpau tang khat zong, hum khat tang khat zong nei a thei lo. Lo kikhokho lel ahih manin, i sang kah ciang zong India ahih man Kawlpau ken za ngei lo hi. Ahi zong Topa hong sawlna khat om veva ahih manin, kei pen a hanciam hi lo in ah, tua tak ciangin ah kuan suk in ah, ka kuan ma deuh in ah, amau tentan hong kah in ah, a nuam hiam ka cih leh, a laisan nang Kawlpau thei lo, gen vet kei o. Bang hiam cih leh, haksa mahmah hi, hong kisat lum ziau ding hi, bum le ai zong tam hi, hong ci in ah, gul mahmah zong tam hi, hong ci. A laisai tua bai leh kei ka lau tengteng hi, i lungsim khat ah bel ci ahi zongin ah, tua ni kah photphot in ah, a tawpna ni, a tawpna ni ciangin ah, Myanmar pi tawh khit dawh phi ya me ci maw, tua lang kisa in ah, no zong thei teng nu cin. Tua hong kisak ni a kipan in ah kei pen, a nih vei sapna suak veng maw taw, tulai pau leh nih vei sapna ngiat, tua calling pen ken na ngah in ah, ka launa teng khempeuh hong veng in ah, Sia Thang Kim Mang Mandalay tai sin kai miu ci in ah, hong kicawngia ziau in ah, tua hong kicawngia ni in ah kei, tua ni in ah, ka launa om nawn lo in ah, ka theih ngei lohna Mandalay tai sin kai a cih pen kei theih ngei lo in ah, tua mun na tung suk in ah, amau Kawlte khat in ah hong kha in ah, hong khak ni in ah, inn neu siusiau khat ah tung in ka nuai ah tuivung in ah, a tungah kei lum in ah, a nuai ah bida tuivung in ah, gul hong pai takpi hi. A zan ciang zong hong koih ni in ah, ka lung pasal ka hi hang in ah, ka lungneu mahmah in ah, hong ciahsan uh ciangin ah, na khawl phat un ci in ah lehsam kik hi. Lehsam kik in ah, bang hang sam na hiam a cih ciang, hong zui kik mai ning cih dan dong in ah gen in ah, amau in ah, hong zui kei o, hong zui kei o. Hih teng mah na mo ci, zing ciang ah bel le um na lei in hong ci in ah, bel le um teng lei in ah, bang lo teng tawh khuangvak thu ngen ngen ah khuangvak hi. Tua khit tak ciang Topa hehpihna tawh hih lai mun ka sap theihna ahih leh, college sang naupangte omna hi in ah, tua tengah ka va dawp ciangin ah, amau tua hun lai in ah, tampipi teng nih bang sa in ah, ko hi zo lo ding hi hong ci in ah, tua khit tak ciangin ah kithum in ah, tom gen leng na sap thei in ah, tua ka sap kawm in ah, Phaya Seng pen a gol lianpi khat om in ah, hih in ah, tua gol pen hih hoih takin na bawl in, hong ci in ah, hih bawl lo ding, ko a nungta Pasian, bia ung ka cih ciang, aw tua i mawk leh nang zang lo ding na hi teh, sia ding hi ci-in ah, zing ciangin ah lettamang sawl ci-in ah lettamang sawl in ah, a Pasian nangawn uh maw, a Pasian tau nangawn uh pen khong in ah a inn vuah ciahpih hi. Topa'n tua ban ah hong ompih toto hi cih zong mataw teci hong pang nuam ing. Tua khit tak ciang ka vengte kiang ka gen ciang ah bang hi ang pai na hiam a cih ciangin ah, Pasian a kici om hi, Jesu a kici om hi, na za ngei uh hiam, za ngei lo ci-in ah hong gen a. Tua Jesu i neih takteh innkuan sung nuamin mihing a piatte zong maw hong nuamin ah, zu ne nete zong dai in ah innkuan sung hong nuamin i khua sung hong nuam ding hi. Tua ahih manin ah ci-in ah ka gen ciang ah hausa upate in zong hong sang thei. Tua khit tak ciangin ah, amau tua Jesu bang dan e a cih, hong dot uh ciangin ah, Jesu a kicih pen i en zui zo lo i hih manin ah, hell gam a tung ding pen, tua hell gam a tung ding pen Jesu a kici khat hong tua lampi ah, tua i up tak ciangin ah, hell gam pan ah vantung gam kitung thei hi cih ka gen leh, a lai sai, e lu meu ma cia phu bu, khatvei zong hih bang za ngei kei ung na na ci mawk uh hi. Tua ahih manin ah, den ah i Lai Siangtho na simna tung ta ngei. A gen om kei kua'n za ding hiam cih maw. Tua Rom a lian 10, a neu 14 sung pan i sim suk. A gen om kei leh kua'n za ding hiam a cih pen hi lo zen mah ei. A gen kei ah ka om kha zenzen ai ven, Thang Kim Mang ka om kha zenzen ai ven. Om lo hi mawk leng amau hih bang lampi a thei lo hi zen maw ci-in ah, bang hia, aw ka va pai mah, kum khat ka va om mah kiman ei ci-in ah kei tha ngah semsem ing. No bang na ci ngaihsut uh hiam ah, ken tha na na ngah mahmah in ah. Tua tak ciang ah hong bangci up theih nading uh ci-in gelgel in ah, peihka na lak in ah, den ah i Good Friday, tuni ah i Good Friday mah hi pah ei, ko tua ni in ah Good Friday na hi in ah Jesu sihna, a kisatna, ama satna, eite in damna i ngahna cih teng ka gen theih bang ka gen tak ciang ah, amau ka laisa, ka laisa, a samsau lo peuhmah hi lo maw ci-in ah lau kei uh. A zetta mah hiam a ci kei. A samsau lua hi, githa tum siam hiam ci kei mawk in ah. Eite mawhna tang a cih pen amau pen sang zo lo. A den ciang kisat guap kei tak ciang hih sa a kisat bang dia tai lo hiam, hih Jesu a hai hi lo hiam hong ci liang uh. Tunin zong a tampi a thei lote a dingin ah a kisatna pen a hai a suak mah hi. Tua ahih manin ah gen hi. Lai Siangtho sungah na na gen takpi a, bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Rom ah sung hiam khat ah, a mun tel vat pak kei in ah, Jesu hong sihna pen a thei ta ding, a thei lo ta ding ah haihuai hi ci. Ahi zong a thei ta ding ah hong sih tak ciang ah hotkhiatna kingah hi ci-in ah, Lai Siangtho om hi. Tua mah bangin ah, amau a ding hong haihuai takpi mah a, hong sihna ngiat in ah eite a ding hotkhiatna hi a, amau nangawn hong up theihna pen si in ni thum khit ciang hong thawhkikna ciangin lamdang sa, Kawlpau in ah ti, vale, ti chin mi suh man ci-in ah amau zong tua in ah hong sangsak uh maw. Tua in ah kei zong a Kawlpau in ah tu dong mah sinsin lai hi ngei. Siam nai kei in ah ci dan sihna a zo Pasian taktak hi ci-in ah i genna zong hong nuam ahih manin tua Lai Siangtho tung pen a tung hi a ngei, tua zong hong man suksuk hi cih mah tawh. Tuna le Jesu sihna pen hih ei a thumsa teng a kihanthawn tangke hi leng pen a bangmah a thu a la dang om thei lo. Ahi Jesu sihna hangin ah a um lo mite in a up theihna tua hong gen nuam hi, hi ngei. Tua hi in ah amau ate zong si ei, Zahante zong si ei, thokik lo. Jesu pen tuni a Good Friday hong hihna pen thokik hi ci-a ken tua pen ka na letnet a ka na zat khat maw, mission ah ko ka na zat mah hi in ah, den a Sia Mung in hong gen mah bangin hong si kei leh thawhkikna om lo ding a cih mah bangin ah hong sihna, hong thawhkikna, Jesu i gualzawh taktakna cih. Tua pen tui kiphumna, bang hangin ah tui kiphum hiam, a nak kimek in ah bang hangin ah tui sungah pap keu hiam, sia aw, lamdang hi ci. Tuate mah zong Jesu tawh si khawm, Jesu tawh thokik khawm cihna in ah ko a ding ah ka gentehna nuam mahmah, nuam mahmah hi ci. Jesu hong sih ni tuni Good Friday tungtawn in ah kihanthawn nuam hang, mission zong hi kawm in ah teci zong pang kawm ing. Tua khit tak ciang kei Kawlpau siam lo pipi in ka gen tak ciang ah amaute in tu kik mai, ka gen ding bei ta, bang hangin tu a ci ciang Bama saka kong tua hi ci-in ah, tua tak ciang amau gen la hi uh, gen la huh nung ei ci ding ben ah, Tua zawh ka gen gen hangin amah a tel khol lo na hi in ah, kum thumna ciang ka Kawlpau tel pan, tel pan in ah, tu kum thumna ciang ah tua Jesu thu hong thei in, hong sang thei in ah, mi nga tui hong kiphum ngiat in ah, mi hong gei khat a kiphum in, a thei ngei lo ten zong lamdang sa mahmah in ah, mi nga a tui kiphumna uh zong phungzi sang mai tektek, phungzi inn mai tektek a kiphum in, hangsan zong sa mahmah ing. Kei zong ka nung kingaihsut kik teh haihan kisa mahmah ing. In ah, ei khat hi leng bel nuam kei lua e, ka siapa in hong en ding cin, pawltaite lau dan maw, pawltaite lau hi veng maw, ei a umsate bel. Ka siapa huam ni nuam kei e ci in ah. Tun amau tua ci het lo. A phungzite man zong hong en kei in tua pen. Ei khat hi leng bel pam deuh ci ni hang ci kei ding. Ci het lo in ah tua mun ah siang tak man kiphum in ah, mi nga tawh ka kipat uh leh Topan tuni ciang gualzawhpih in mi 30 ciang om ung ei. Tu laitakin bel ahih leh ka dam lohna uh tawh zato sawt om kei man ah 30 bel pih zo mial kei, 25 cih ciang maw naupangte tawh. In ah ahi zong Topan bangbang hi leh amau a thei ngei ngiat lo mun ah hong koih a, tua i cih mah ven lungdamna thupha, Jesu tatna thu cia i gen mah tawh tua ka gen mah man nei ei cih ken tua kha na ngah toto in ah, Kawlpau zong thei lo pipi, hih lamah pen haksa mahmah hi. Ken bangci gen ka hiam cih ei mah in i peuhsuh kul in ah, ei lam siate i level siate pahtawi ni kinei a, tua ni in ah sa i tampipi ngah uh a, Facebook ang post uh ciang zong nasia mahmah. Kote khawng bang bel ka muh uh teh bel ka khitui a luang mah hi. Bang hiam cih leh, ei tua bang om lo in mah tawh, en ei peuhsuh hi zawk in, ken bangci gen ka hiam cih leh, kei ka tute in ah ken tu nawi ne lo hi ing. Maw, umsate kiangah bel sepu tapu a tengza banga leng in tuate pen amau tu nawi a ne ngiat mah tawh. Kei pen tu cing ka hi man in ah, ka hi hangin ka tute in ka nawi hong tep kang hi mawk ai ve. Tuni to siapan bang hong hawm tam, bang hong pia tam, tua pen Kawlte a cin hi ei. Tua pen heh theih zong om lo, a khahte zong heh kei un kuamah maw. Heh kei un. Mission khah tua lak tua i kong genna lakah na om uh leh online tungah zaten zong thei ta hen. Tua pen ka gen nop khat hi. Thei huai bang hiam Kawlte i a cin tua pen koi pan hong kipan hiam cih leh, Jonathan ak gawh ding bangin hong kigawh ciang, kigo dingin kibungbua khai a, gua tawn ah kibungbua khai in ah, migol mahmah tampi takten, ci ni tua hun lai in ah migol mahmah, mi a that setset, nitak a mi tua zah sa thah ding ci in ah, a kikantat na lakah amah a pa hi a. Tua tengah a zi va pai hi, i theihsa mah bangin maw, kei san note zong uh cin a zi va pai a, tua tengah lukham le Lai Siangtho mah tawh, tua dan khawng va hi in ah, tua pen a kimuh theih nading in ah bang hiam cih leh a piak masak penpen, a anga diamond na pia masa penpen, Kawlgam a ding a piakkhiatna taktak, tua a cin pen tangthu taktak hi ei. Tua a cin pen tu dongah a bei lo. Tua ciah i piak masak kul ai ve. Topa Jesu in zong tuni Good Friday ni hong si ngiat ai ciah eite in zong hotkhiatna a ngah hi hang ei. Amen. Tua mah pen Kawlte in zong tua bangmah in i piak masak tak ciangin ah lungdamna thu za thei in ah um thei pan hi cih tuni in ah tua zong a diakdiak in ah i gen nuam hang cih, gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah mission i cih pen baih lo in ah amau zong tampi tak cimawh mahmah hong lamen in ah, Topa Jesu zong a pai lai tektekin mihaute in na um lo in ah, midam lo, mizawng, micimawhte in a na um mah bangin, ko zong Kawl lakah ka va pai uh ciangin zong mizawng micimawhte bek mah in hong um, hong sang thei ahih mah, ahihna zong, tua zong hong theisak nuam hang cih tuni in ah Jesu sihna nang bang danin na khansa hiam cih tuni in ah kiptong leng ut hang. Jesu hong sihna koici bangin khansa a, koici bangin ah gupkhiatna ngah thei hiam? Kuate hawmsawn nuam hiam? Ei bek in ah Jesu sang ding hiam? I up leh mite zong sang sawn lo ding hiam cih tuni in ah mission tawh kisai hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh mission i cih zong thupi mahmah a, mi khat na khah leh thasial het ken, na khah a leh na mission pa in nang a dingin ut in ut lo in zanin thu ngetsak hi. Tua na tel gige ding uh kisam hi. Bang hiam cih leh mission khahtak mahmah hi. A sempa in hi lo in ah khamangthang mat leh nang a khah nu a khahpa, na sum na pai a bungkhepa, Topan nang hong ciamteh gige a, Topan Lai Siangtho sungah gen hi, Kawl Lai Siangtho sungah kawng ken banda ci hi. Bana a koihkoih na hi ve. Vantung gam na tun ciang a met tawh a tu tawh hong pia ding hi ci na hi ve. Tua hi na, kong ken bandan taktak i theih nop le bel mission sung. Tua ahih manin ah mission i cih pen gamkek, dawimangpa gamkek ahih mah bangin ah kiza nuam lo hi. Mission thu a gen peuhpeuh ki-en neu, sum deih hi pa kici-in ah ki-en neu hi. Bang hiam cih leh tun na biakinn tek vuah na na en leu cin, tuni-in bel a kihanthawn taktak hi ni na, hong theisiam un la. I biakinn tekah hih tengah cimawh huh sumpi, hih tengah mission sum, hih tengah bang hiam, a tuamtuam ci ni. Lawmbawm thum bang i koihna lakah mission sum na en leu cin tawm penpen den ahi ve. Tawm penpen den, bang hang? Dawimangpa in papau khia ken, nuniang khia ken a na cici ahi ve. Bang hang? Ama gam kikek ding ahih manin ah deih lo. Tua pen i theih gige ding. Tua ahih manin ah mission khah i cih pen kuamah in khah lo a, a sem ding zong an la ding tampi om a, an la ding mi tawm, i sawl theih ding zong tawm mai e maw, tawm mai. Tua ahih manin ah mission a dingin na pan limlim nak le Topa lungtang kisaina penpen mission hi zen ahi ve. Tua hi na mission taktak pen Great Commission a kici pen, sawlna lianpi cih pen, a paite zong man nei sa ngei, a nung panin ah a huhte man nei zaw kan lai, thungetsak nu zong man nei zaw kan lai cih. Tu-in ah mission a ding khasial het kei ni cih tua hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah pawlpi in zong khah vanvan a kul hi lo. Mission i cih pen khah nuam taktak leng khat nangawn a khah nuam. Kawlpi ah EBC te sia khat, lokho nungak khat in ah ken khat len ning ci-in ah khensatna nei hi. Lokho khua ahih manin ah sum ngah nading om lo hi. Tua ahih manin Zangkong paisukin inn teng a, a ngah penpen a sum, a khasum cil penpen tawh, Kawlte pau le a uti daw a ti no, a ti tua bangin a ngah masak penpen tawh mission khasum len ta zen hi. Ei pawlpi khawngin mi tingting, mi tingting in ah len nawn lo cih khawng hi lai hi, hi ang maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah mission thupi sa ding. Topa Jesu in ah vantung tokhom nusia a leitungah mission hong semin Good Friday hong si zeze. Hong sihna pen, mission hong kuat a hong sihna pen Good Friday kici zeze hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah Good Friday na ngah nop taktak leh tuni-in ah Good Friday an hong lui hi. Good Friday an na nek nop taktak leh tuni-in ah mission na khahnate thasial ken cih tuni-in ah gen nuam ing. Nungak khat inn teng nangawnin khah zo hi. Pawlpi in kikumkum kikumkum in khah zo nawn lo khawng a om i muh teh dahhuai mahmah cih maw, dahhuai mahmah. Pawl uh nangawn dahhuai ci. Tua ahih manin ah khat hi. Tua khit tak ciangin ah ko Kawlpi panin ah mission hong kikhah lai-in ah ka gei uah mihau tampi tak mawtaw tawh a puante in ah a ok lihliah mi tampi tak om hi. Ka mission khahte hong ding hen ci-in ah hong dingsak a, hong tusak kik in, hong tusak kik ciangin ah a khahte mission ten mu nuam ding ahih teh hong ding hen o hong cih teh, ko a den ah tha dawtdawt kei teh, a thau kikei, mawtaw khawng a nei lipliapte ding ka sak uh leh, ka mai uh ka et uh leh na hi lo, nunggual pekah meigong nih hong ding ta zen hi. Tua meigong nihte in ah mission a len hi ci-in ah hong pulak in ah, aw tua ni a kipan a thakin kei nangawn sang ing. Aw hihte in hong khai ta zen a, aw a neite in a khai kei ei. Neihsa a neite in a khai kei ei. Jesu a neite in, a sunga Jesu a nungtate bekin a khai hi ei cih tu-in ah a thakin kigen nuam phaphang. Labu sungah zong na sum tawh huh in manlang theih nading cih hong kalkhia hi maw. Tua ahih manin ah sum deih bel hi, hi het kei ing in ah, zong kisam mah e, kisam mah ahi zongin ah tua gen hi masa khang in ah, i sep i bawlna thasial het kei ni. Mission khah sawm ni. Good Friday na ciap nop taktak leh tuni-in ah hong ciam ho in cih hong cial hi ngei. Tua hi-in ah, tua in ah meigong nih nangawnin hong khah zezen teh, kei bang paisuk in ah tha tampi tak na na la ing cih, in a hau khempeuh hi kei cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah mission kuan cih pen tuni-in ah, no zong tha na na lak tek un la, hong lakpih un la. Mi khat USA panin ah ciah in, mandat kithu in ah, tua kithu in ah kidawn kei hi. A kidawn kei laitakin ah, a kidawn khit ciangin ah mission kuan khat hong ciah in ah kidawn lo hi. Tapa taimangte vai zezen peuhmah in ah hong kidawn loh takteh, a lungsim hong na mahmah in, amah USA pan a ciah kidawn a, kei vantung pa, vantung thuneipa sawl liang ciah pen bang hang kidawn lo hiam ci-in ah, khuanawl hong thanem in ah hong lungngai hi. Ka pa Taimangpa upa bangmah in ah hong thanem ciang ah Topa vantungmi in amah hopih in, Pasian amah hopih in, Kha Siangtho amah hopih a thanem ken. Tua na muh USA pa a ciah pa hi leh amah a tun nading inn a tung khin ta hi. Nang na hih leh kei kiang ding hi ci. Amen. Tua ahih manin mission kuante pen a diakdiak in ah i tun nading inn hi lo in ah vantung hi cih tu-in ah gen nuam hang cih, vantung ut i hi hang cih, mission ei lakah i om leh zong tha la khawm tek leng ut hang. A sem lo i om leh zong tha hong lakpih un, hoih hong sakpih un cih tuni-in ah hong cial phapha ing. A kuamah peuh, zumtu teng ahi zong, tu lo teng ahi zong, lai pan hong za ahi zong, online khempeuh a hong za ahi zong, mi khempeuh a vekpi in ah lungdam hong ko ing. Lungdam mahmah, nuam mahmah ing ei. Tuni-in ah kong an lui ahih leh Good Friday hi-in ah, tua Good Friday a khiatna in mission i sep ding cih tuni-in ah teci hong pangto kawm hi ing cih, hih teng tawh a kihanthawn hi ni. A za mimal kim khat ciat Topa'n a thakin ah kilamna hong hisak ngiat ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Kim Ma, inspired mahmah ei. Ina tuni Good Friday ni, tawcia ci ni, Good Friday ni ina, Good Friday ankuang limci mahmah hong lui, Pasian mizat a tapa tungah nakpi takin lungdam. Ina Zomi Christian te sungah i kisap mahmah. Amen. Laitak hi ina. Nidangin khamangthang vei ding vai, gammial vai thupi a sa Zomi Christian te ina, pastor te a kipan, ko a pastor te a kipan, evangelist te dong takin, hau zo dam zo bek, angsung vai, innkuan cidam nading vai, innkuan tuahphat nading vai, upna kamciam bekbek kigen ta mawk a, gammial nasep kiza nawn lo hi. Tua ahih manin tu laitak Zomi Christian te a dingin ah kha khanlawhna i kisap pen gammial nasep khanlawhna. Thaksuahna i kisap pen gammial nasep thaksuahna kisam hi. Hau zo dam zo pen angsung vai lo peuhmah. Tuni a Calvary lampi vai helh lo hi. Tua hong phawksak Sia Kim Mang tungah nakpi tak lungdam hi. Khanlawhna i kisap hau zo dam zo phat zo hi lo a, khanlawhna i kisap gammial nasep hi. Tuni ina Sia Kim Mang genna tungtawnin kei cing ang lungngaih kik takteh, Zogam ah bang hang 90 khit takteh khanlawhna nasia taka om ci kei cing ngaihsut kik takteh, tua ma ina i biakna sia masate, i pawlpi upa masate ina gammial nasepna na vei mahmah un. A ci tawm lingleng CCOC nasep nasia taka na kisemin, a tua kisep zawh kum 4 kum 5 khit takteh, a tua i sep thaman Zogam ah khanlawhna om hi cih tuni ina thugen kawmkawmin phawk thak ing. Tua ahih manin Zogam ah khanlawhna, kha khanlawhna, thaksuahna i lunggulh takpi leh gammial nasep mah i sep zek kei leh, tuni khanglo, zingciang puk kik, thaiciang khanglo kik, zingciang puk kik cih hong hi den lel ding hi. Ina hih lai-ah kei le a tungsiah a tamzaw vive hi ina i gen dan bang nuam. Nidangin i pawlpi sung khawng a thu i nget takteh, hauhna liatna i a dinga kingen masa lo nongin, gammial a pai, khamangthang vei a pai missionary te, CCOC te a dinga thu a kingen tangtang ahih lam zong ka phawk thak khat hong om. Tua ahih manin tuni ina leitung bup Zomi tatsat lo tungah zong lungdam i thunget simin, gammial nasem a semte a ding thu a kingen kha suakin hampha kisa ing. Amen. Tua hi kei leh innkuan thungetna peuhmah kingen nawn lo, pawlpi thungetna peuhmah kingen nawn lo, phat zo hau zo dam zo vive, Upna kamciam vive kingen ta. Ahi zongin ah leitung bup tatsa lo thungetna in ah gammial nasem tangin thu hong ngensak ahih manin hampha kisa ing. A kilte zong hampha hiang cih tua gen nuam hang ei. Nakpi tak lungdam ei, Sia Kim Mang. Amen. Ina tu na teci panna khat ngai ni na, Indianapolis pan Nu Dim teci panna hong hi hen la. Tua khit takteh thungetna lamah pai ni mate, in Nu Dim a sam hi pah ni ei. Alo, mai ngala ba. Nuih mai tawh hopih ngei. Nuihna pen sum kipia lo maw. Nuih lo ding, maitai ding. Tua kiku lele maw. Tua dan hi na. Lungdam. Kei zong tuni teci pang ning cih zong bel kiging het lo napi na, a Topa in ah ka lawmpa ka kiangah ahi sitset a, thu hong ngai in ah. Tua pen zing hong bel hong ngai den, ngai den, a hiang pen a bia pen ci zel ahih ciangah, tua kei ka heh suak in ah, pusuak khia uh cia ka heh ni tam mahmah in ah. A hiang tunin pen ahi sitset a hong ngai tak ciang ka lungsim ah tuni huh amah zak ding teci pang leng hoih tam maw, ka panpansa ahi sam hang, ka khualzin zinna ka tonpihpihsa, ka panpansa ahi sam tunin huh pang ning e ci in ah. Ka kihona sungah teci hong pang nang ci hong gen kha hi. Ka teci pan nopna pen den in ah Sia Kim Mang in ah mission vai a gen tak ciangin ah ko a ding ahih leh pen mission vai cih pen Sia Pa in a gen mah bangin ah ei kumten zong kicing ta in ah, ei sep zawh nop, i sep nop kei hang lo, a kisem zo nawn lo. Khat hong hih tak ciangin ah khangthakte kiangah mission kuan nading vai leh cih khawng tampi takin ah, ka genna tamzaw in ah, ahih theih leh innkuan sung panin kipan ding, ka mission pen innkuan sung pan hi ci in ah tawmcik khat hong gen nuam ing. Kei zong Jesu Honpa ka sanna pen nam nih om in ah, Rapture, Second Coming le Thisa Hong Chin hi in ah, Rapture, Second Coming tawh kei pen, bangci dia, Jesu Honpa a sang hi, a lau mahmah a mah tawh a sang hi in ah, tua ka san a kipanin kei zong gupkhiatna thu genkhia ding ka cih leh ka pa in ah, na tate neu lai, na tate, na pasal zu nene hi, midangte kiang vei sang na tate le na pasalte vei zaw in na huan khawh ding, na an huan ding cih dan hong gen tak ciang ka pa thu ka manna tawh koimah paikhia thei lo in ah, Lai Siangtho zong sang kah nuam, tua laitakin ka kum pen kum 26 bek pha hi ve. Ta li nei maw, 26 bek pha in ah sang kah nuam ka hih ciang kah thei lo pah ka hih ciangah, tua leh sang a kah dingte ci in ah, tua laitakin ah ZTC cih khawng, Tedim ah cih khawng sang kam in ah, ko mission, Uizu mission panin ah a kahte khawng ahi zong a tuamtuam a min dong lo dah mai ning in, a kah tampi tak Sia Mang Ngaih Lian in zong dawmdawm theih pian in, sang kahte pen hi theih zahzah in ah, panpu ding, guh ding cih dan le, Tedim pen ka paito ciang, lephet to cih khawng na tuamtuam pen ngapi caw cih khawng puak lian in ah, tua dan khen tek ciang a kisam bangbang, bawl pen khe dan a kipan laibu neng, laibu khawng zuak mate, tua dan khawng kipan, hih Lai Siangtho sang kahte pen bangci a panpih nopna lungtang hong nei in ah ka sang ka kah lo hang. Tua pen tu na mau buai khawng hong ngai in ah, mun tuamtuam ah Pasian thu hong gen in ah teci hong pan tak ciangin ah pen ka muh ciang, kei le kei bel angtang kisa e mate, tua, aw, tua lai ah tua mah, tua sang kah tu na mah, Reverend bang suakta, Doctor bang piang ding ta cih khawng ka ngaihsut ciangin ah, kei zong tua laitakin ah sang kah ka hang zong hi zo tuan kei in ah, hiang Topa in ah ka hih zawh nading mun ah kei zong koih lai hi ci in ah, tua pen lungdam ko ing. Bang hiam cih leh ka lawmpa pen a neu a kipan in ah amau lawki hi in ah, zu maw, zu khaih tawh a kipan tahte hi in ah, ngeina zong tampi tak a zui lua hi in ah, ko bang naulak ci ni, ka pate beh naulak.